Ji, yar baade to añárar aziyar mojlisor maze dui lombor hotá rakíbo mojlisor bái endor muúntun Rohingya Zuban Online Academy nizor zuban loi ibá foriyaré ki faida de, ki nuksan de, yiánor mutalek asé, onorar muúntu hotá rakíbo, zibá añárar Mistar Imam Hussein sáb, ibá asé ehón headmaster or nisottún zimmadari gorér, yar age asé naib sodor hísabe asé Rohingya Zuban Online Academy mazé ektána 4 bosór zimmadari goijjé. Ehón asé ódde ham yiánor mazé asé. Toi academy r faida de Usman ore muúntu rakíyaré asé, onorar muúntu hotá rakíbo Mistar Imam Hussein sáb, falyatafaddal mashkura. الحمد لله رب العالمين. Rohingya Zuban Online Academy zedún mehman ókkol durottu aiccó, ar student báiyain, ar mastor ókkol, beggúnore añí Imam Hussainor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí onora Allah taalar beci beci cúkuriya gorónor baade onora Rohingya zatir beci beci cúkuriya. Yar baade asé añárar adoijja Arkan ziyán asé, yiánor beci beci cúkuriya. Yiánor filottún de asé añárar baf dadaye de asé guzoriyóre de asé aziya koboror ferot giyé goi. Añára foijjonto silsila aiyóre Saudi Arab mazé aiyóre de asé añára mojlis gorí faridde, añárar baf dadallá yó beci beci cúkuriya gorá zar. Yar baade añára ekkán tuáñr decór mazé aiyóre, kessú de asé añára solafira goríyóre de asé, añára rizikore tuwai faridde, añára Saudi Arabor hókumotor beci beci cúkuriya gorá zar. Toi aziya de asé mor báiyain, ibá platform óiye de asé uggúa fonnar, uggúa fonnar platform hoó de ibá ekkán madrasa, hár elómore foradde héndilla uggúa madrasa. Ingilic sole, Kurani kaida sole, keraat ókkol sóiyi gorér, ar de asé maiyafuain guruf ókkol Ingilic soler, Rohingya fonna soler. Yar baade de asé añárattún online or mazé yó de asé, online academy r torfóttu de asé, online or mazé de asé añárattú ham soler, offline or mazé yó añárattú ham soler. Yáni guruf bát bandiyóre de asé, ekottú grammar foijjonto de asé añárattú fonna fora zar. Yar baade zobinor mazé yó, Indiyar mazé, Bangladecor mazé, Bormar mazé, baade añárar Malaysiar mazé, Saudi Arabor mazé, añárattú sairgán fañsgán decor mazé komiti asé, komitir asas óiye de Saudi Arabor mazé. Yián óiye de morkos, yiánor torfóttu de asé, añárar zaga zaga ókkol de asé, gura gura morkos ókkol gorá giyé, komiti bani diya giyé, hár uggúa de asé komiti, añára de asé ettefakor uore, añára de asé sabit kodomor uore, añára de asé fuañijjagirir uore, añára dustidarir uore, añára hár ekkán, añára de asé ibá dhoóñr, ibá cóñço, ibá de asé añárattún rois, ibá de asé añárattún hedmastor, forók nái, lekin tokowa loiyóre, zettún mazé zare zikká izzot gorá foré, izzot ó gorá za, lekin añára uggúa friendship hísabe así. Añárar ettefakor buniyad óilde uggúa añára de asé fuañijja hísabe, añára de asé hár ekzonore de asé muhábboti hísabe, tataaluk loiyóre, hár ekkán sis loiyóre de asé añára awaz zetúnot di, hétunor mazé dol ói zagói de, ibá uggúa de hé Rohingya Zuban Online Academy r platform or mazé zedún komiti guruf or mazé manúic asé, yá de asé, mucára guruf or mazé manúic asé, mastori guruf or mazé manúic asé, student guruf or mazé manúic asé, student two guruf or mazé asé, all guruf or mazé asé, beggún manúic óiye de uggúa. Mastor ó uggúa, komitir membor uggúa, de asé fonná foráidde uggúa, estudent ó ítara accíl de, mastor ó entú boinné de, éçe boniyóre héçe uore ham gorédde, éçe uore fonná de, de asé fonná ókkol foráidde zaga ba zaga, tará online academy mazé zedún niki memboran ókkol, mastor ókkol asó, onorár beci beci házar házar cúkuriya gorá zar. Onorár mehénnotor zoriya 3 mace eggúa eggúa añára boiçók boiyí, ek bosóror mazé eggúa eggúa háfla gorí, añárattú fottí macor mazé 10 zon, fañs zon endilla mastor neeler, onorá beggúne hoói faró. Fottí gurufór mazé maiyafuain óite loi, morotfuain óite loi, burá manúic óite loi, fua óite loi, añárattún hár ekkán macor mazé mastor ókkol neelabar. Yiánor notija óilde onorá membor ókkol zedún ókkol asó, onorá membor ókkol zedún asó, uggúa uggúa dine fan háite de thiañ, uggúa uggúa cíyot háite de thiañ, uggúa uggúa de asé nasta háite de thiañ, thiañ ín faiyé onorá hottó ekkán ham goijjé duniyar mazé, onorá dilore dile báfi sailé, onorá de asé girgiraiyóre dilottú de asé ham neelibó. Uggúa thiañ ekkán ettó duniyar mazé ham gorí faré hoilé, aijja online or mazé añára academy cúru goijjílam de batti sára. Moidanor mazé sair zon zaiyóre goijjílam de, fañs zon zaiyóre goijjílam de, dui zon zaiyóre goijjílam de, ek zonor fice házar bar zaiyóre añára fuattó goijjílam de. Hé zaga yiánor mazé aijja házar házar mastor ókkol neeliyóre onorár muúntun thaifat diyóre de asé, endilla kutgat diyóre, hétgat findiyóre, baade onorár muúntu de asé, kaád ókkol dhúlaiyóre, sartifiket loi onorár muúntu dahá di, yián ekkán mamuli hotá noó de, dhoóñr hotá. Beci dhoóñr hotá noó de. Onorá fori, onoráttu mastor neelon, onorár mastore andolon neelon hoódde, kiyóttu de, uggúa bañra thiañ. Uggúa lilla bañra thiañ. Onorá uggúa thiañre dan goijjó, ettór ekkán platform ore de asé Allah taala keéngorí solai loizar. Añárattún ficottú honó NGO nái. Honíkkattún añára de asé endilla 1000 gua thiañ modot uçáiyi de no táibo. Kiyólla thiañ loonor mazé fózat asé, yiánor mazé nattefak asé, yiánor mazé de asé hár kisímma bola mursiyot ókkol asé de ótolla añára bajetore zar zar bajet tar tar zebor mazé rakí. Añárattú zedin zorurot ó, hédin dak diyum. Añárar báiyain, uggúa uggúa báiyain, uggúa uggúa bajet. Uggúa uggúa báiyain, uggúa uggúa lak thiañ bajet. Añára zetúnor mazé dak di, hétunor mazé házir ó de, zetúnor mazé ziyán dorhar ó, yián di fare de, kiba bajet uttore dhoóñr kimoti ne de, dhoóñr kimoti, ekkán ettefak tákon, dusti ari goron, ekkán dusti boni tákon, friendship boni tákon, yáttu are dhoóñr ar duniyar mazé honó hotá nái. Añárar platform ibá sole de, hár uggúa member loi de asé añára dusti ana, de asé ekzon ekzon tataaluk, beggún de asé rakónor duara añárar platform ibá sole. Hás gorí de asé añárattú honó forók nái de, beggún fúañijja óileyo, doijja zaileyó añára beggún beraitó zaigói fúañti, de asé oinno mikká zaileyó beggúne de asé boiçók boiyóre añára ham ókkol gorí, zikká za foré ikká ettefakor sáte táki, ettefakor mulam óiye de asé añára, sirif añí barbar gorí hoóir, uggúa thiañ, onorár uggúa thiañ. Sirif uggúa thiañ. Uggúa thiañye onorár academy ibáre aijja eto bosór lota onorá 20-30 házar thiañ hóros goríyore uggúa uggúa háfala goró de, thiañ hontú aiyé de? Onorár uggúa thiañye borkot. Mosóitor mazé bóli de, ek dháke uggúa cúnar motka, ar ek dháke uggúa mosóitor cáñçor mazé bañra thiañ. Mosóitor mazé hábot dekér de, folana zagar mazé uggúa cúnar motka asé, kuriyóre íba logói 3 din daháiye, yar baade bañra thiañ uggúa asé, bañra thiañ íbaye daháiye. Toi ibá loile keén óibo de, ibá loile keén óibo de, ibáye sual goijjé, ibá óile, ibá hálal no, ibá de asé hálali thiañ. Ibár mazé de asé, tuáñttún Allar de asé, hálali de asé, jinis zibá asé, ibá thiañ ibár mazé asé. Toi ibáye hoódde ki, añí cúnar motka no loilam, thiañ ibá loilam. Thiañ ibá loiyóre de asé, bazar zaiyóre uggúa mas kini ainné. Mas zehón kini ainné, mas ibá de asé basi goiccé feçar mas, ar de asé cúnar dola. Toi cúnar dola iye tunor mazé manúic óiye de asé, adá mas Basáttu uçíyore de asé Allar hañsé sóijat foijjé de ki, Allah tui de asé zendilla uggúa thiyar mazé, hálali thiyar mazé de asé lak thiya foida gorí di faredde, íba tui de asé Allah kuduroti zat tui faredde. Yá yó mor báiyain, cóñço hamor mazé ettefak zodi tákile boro boro ham nele. Boro hamor mazé no ettefak tákile cóñço ham no nele. Gura bosór thiya mili, de asé 3 bosór mili, 5 bosór mili boro boni faredde, beci murubbi ókkol, beci platform ókkol táibo. Lekin ekkán zodi jinis añára zodi báfa sinta gorí dóiti gile, añára ziyánor mazé de asé sáñt dir, aijja eto bosór foijjonto ze fonnár mazé sáñt dir, onora yá dekódde ze añára social media mazé duñródde, hom mazé filmiya hamsin maincé de asé Rohingya fonná ibá like gorédde dehá za. Macállah, kiyá beggúne lekáleki gorér, beggúne lekér, sár, de asé, aijja endilla óite óite aiyér de bosór aró óibo, aiyér de bosór aró óibo. Te beggúnor zaga zaga de asé, añárattú fonná zodi ibá zaga óite gile, añárar fua beggún de asé, fuain ókkol, beggún de asé fonná óile zaibo goi. Fonná ibár mazé arekkán jinis asé. Fonná buli hoile, mor báiyain, ze fonná loiyóre añára Kuran buzí no fari. 10 bosór, 12 bosór foijjonto fonná foijjí. Lekin añáttun duwá sura yó, fañswá sura yó mukammel añí mani no buzí. Lekin Kuran Córif fori yó fari. Nuwasor mazé añára kerat ókkol forir. Hár zaga zaga de asé añára dua durud ókkol forir, lekin añára inor mani no buzí. Honó ekkán jinisor mani no buzile, giya jinis iyanor mazé kolob iyan no lage. Kolob iyan alga alga táke. Zodi ore tuñí faida luksan zodi ore foribar fúañti tuáñti buijjó de gile, tuáñtti iyanor mazé kolobor mazé itminan ó táibo, biccác ó táibo. Tótolla hoóidde mor báiyain, e fonná ibá de asé, onora gór gór, hár ekzone gura fuain, bura manúic, beggúne de asé, uáin gorí onora foró tótollai, aijja social media agagura de asé, onora Rohingya fonná baade kessú nai. TikTok or mazé saileyó, Facebook or mazé saileyó, Twitter or mazé saileyó, baade héndilla héndilla social media r mazé saileyó soler. Kiyá onorár mehénotor zoriya, zetará añárar age age murubbi ókkole fonná ibár mazé sáñt diyóre, huruf inore de asé ejad goijjé, añárar Moulana Hanif Rager sáb de asé ibár beci beci cúkuriya gorá zok. Yar baade de asé ibár hoboror azabore de asé Allah taalattú de asé añára maf de asé, dua gorí, ibár hoboror azab de asé maf ói zagói. Hár ibá de asé añárar murubbi, yar baade aró murubbi ókkole fonná ibáre de asé 20-30 bosór lóta mehénnot gorí goríyore onora foijjonto aiccé de, fonná ibáre de asé beci manúic ókkol de asé, góre góre, zaga zaga buijjé de, héndilla báiyain ókkol, murubbi ókkol asé. Onora ítararó beci beci cúkuriya goríba. Hás gorí yián óiye de asé añárar akademir ekkán buniyadi mosola de asé onoráre boyan gorá giyé de. Te yar baade de asé, añárattú de asé, incállah, 1 bosóror zibá háfla asé, ibá ankorib de asé añárattú aiccé, zibá niki añára bosór bosór háfla gorí, ibá ankorib aiccé, ere de asé añárar student báiyain, ehón de asé onora certificate fai félaiyo de entan diyóre, héndilla báiyain Saudi Arab zetará asé, hétara beggún miyaiyóre de asé, añára de asé, muntun, koribor mazé de asé, añárattún, ei báiyo de asé gorá zaibo. Tótolla hoóidde mor báiyain, duruttu daruttu aiccó, ekkán request goijjum de, ekkán nosiha hísabe de asé hoiyum de báiyain. Onorár fuain ziín asé, híinore onora Ruáingga fonná ibá cíko. Ibár mazé beci háir borkot asé. Ibár mazé beci pawar asé. Buzí faijjó né? Oinno fonná beggúnore asé nizor zubanot aníyore buzí fare. Oinno fonná beggúnore torjuma goríyore tuñí leikkó, eggúa ayator maáni buijjó, tuñí zodi lamattú leikí diccó, tuáñttú foórai no za. Ar eggúa ayator bol faiba. Ar uggwá ayator bol faiba. Ayat íba lekí zo, ar uggwá ayator bol faiba. Lekin entú fori giyé de íba tuáñr zubanot leká asé de, tuáñttún honíkkar mutas ówa no foribó, honíkkattú buzí lowa no foribó, nizor zubanor mazé nize foriyóre nize buzí, jinis yíanoré de asé, añára cúndor gorí de asé, nizor zindigiré thík gorí faijjum de, héndilla ekkán añára jinis diwa. Buzí faijjum de, ótolla onorá ar uggwá de asé, añárar de asé, zedún meheman ókkol aiccó, onoráre de asé, fér dubara de asé, tehe dilor sáte cúkuriya gorá zar. Ruáingga fonná hoó de íba uggwá, hórof óiye de yó 28. Buzí faijjó né ze? 28 hórofor uore zedún zetó zagar mazé ham gorér, etó zagar mazé añárattún sáñt diya foribó. Añára 28 hórofor mazé ham gorí de ótolla. Añárar hórof ektelaf nái. Añára lekáleki zar ze elakar mazé zendilla zubanor mazé aiyé, héndilla leká óileó, lekin añára ham gorí de beggúne 28 hórofor mazé. Hórof 28 hórofor mazé zehón añára ham gorí, ze zagar mazé ze kunat óibo, Ruáingga fonná fora, íbaré onorá support goríba, íbaré de asé, izzot goríba, tarár loi taawun rakíba. Añára de asé jinis íba zodi borkarar rakíte óite gele, ankoribor mazé de asé añára zedún online mazé fonná fora, beggúnor de asé dil uggwá óiyoré, de asé lain uggwá óiyoré, ek decór óiyoré, añára de asé ham beggún de asé ek lainor bútore ói zaibó goi. Kiyólla añárattún naforot gorón no, añárattún muhábbot gorón, ezzone ezzon doya gorón, ezzone ezzon taawun rakón, ezzone ezzon modot gorón. Yiánor mazé háir borkot asé de. Onorá zar zar gua te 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 zodi óre alok alok zodi añára honó ekkán ham gorí de óite gele añárar Arkanor mosola, añárar Arkanor mosola, hár lidar ókkol alok alok ham gorédde ótolla, añárar átottú Arkan zargói, añára hókottú maárum ói zargói, alok alok gorédde yó. Zodi óre beggún mili goittó, añárar decó añárar átot óito, meçiyó añárar átot óito, hókumoto añárar átot óito. Fonná yó añárar nizor fonná, ibá yó de asé añárar átor mazé óito. Ar fonná ibár mazé pawar asé. Ibá héne ma fonná no. Ibá nizor zubanor fonná hoó de ibá oinno fonnár beggúnor sordar. Kiyá? Tuáñr maye cíkaiyé de zuban ibá, tuñí lekár mazé aní, fonnár mazé aní lekí faro de, buzí faro de, ótolla. Onorá de asé, hámaha ekkán decór mazé onoráttu zodi óre añárar de asé mastor sáfe taranar mazé onoráre hoói dibo. Decór mazé zodi onorá 1000 bosór tákileyó, onorár zuban zodi fín no ó, fonná zodi no aiyé de óite gele, zuban sára honó hók nái. Zuban sára, zuban hámaha laibo. Tuáñr sual óilde foóila cúrur mazé, dui lombor mazé de asé tuáñre théngor tolor meçi baade, dui lombor mazé sual tuáñr zubanor lekár mazé fonná asé né nái, fusár goríbo ze zat óibo goi. Tuáñrar fonná ki? Tuáñrar language ki? Tuáñra hon fonnár mazé lekáfora goró, híin onoráttun automatic dec laile fonná laibo, fonná laile meçi laibo, meçi laile woton laibo, woton laile lidar laibo, lidar laile onorá de asé héndilla juan fuain kurbani doiya laibo. Yar baade na onorá decót cánti faiba de. Ya añára WhatsApp-or kunar mazé zodi cánti tuaidde óite gele, añára Ruáingga fonná yó no foille, moidanot no zaile, kurbani yó no dile, añára de asé añára jan ó no dile, añára mal ó no dile, añára ham goríya yó no óile, honókka support goríya yó no óile, honíkkare de asé ham goríbolla no dile, ze zatare lesor dóri zodi lama félai de óite gele, añára aró 70 bosór óileyó añárar cánti honó kunar mazé nái. Bormá no, ai decór mazé zeçé zaiba zaicó, cánti hoó de yían no faiba. Kiyólla? Añárattú ettefak nái. Añárar ettefak, incállah, onorá, añára zodi ore ezzone ezzon zodi ore hámdordi muhábbot rakí de óite gele, ettefak de asé ibá húd bohúd añárar bútore aái zaibo goi, ezzone ezzon izzot gorón, ezzone ezzon de asé hóbor gorí rakón. Yíanor mazé asé añára mutmain táikkum, sabit kodom táikkum, fonná ibá loi lagi táikkum, ar zonoré cíkaibolla kucíc goijjum, ze zeddúr foijjí, héddur fonná óile ar zonoré foron. Buijjó né diya? Zubanor sual óibo. Zubanor Allar hañsé sual óibo, eçé alem ulama ókkol táibo. Tuáñre elóm ekkán dilam, elóm motabek tuñí ki ham goijjíla? Yián sual asé, yián honikka basi no fariba. Elóm dilam de, tuñí zeddúr elóm goijjó, héddúror ki amol goijjá de jinis yián onorar hañsé sual asé. Ótolla hoóidde mor báiyain, nizor zubanor fonná, nizor Arkanor, nizor adoijja Arkan, añárar bafma 1200 bosór age lóta jinis añárar mazé accíl de, hoto cót bosór age lóta de asé, musolman ókkole hókumot goijjíl de jinis ín onora age no zanileyó, kitabor mazé góliyóre, foriyóre onora de asé malumat goró. Nizor zubanor mazé, oinno zubanor mazé onoráre hoilé onora buzí no faró de, nizor zubanor mazé nize lekí, nize fori, nize de asé decór malumat ókkol lo. Ehón honíkkare de asé añí uggwá sual goille, honíkka sualor juab di faribá né de? Nái, juab dibar nái. Tuñí decór raza lóta tuáñr musolman hodún de asé, parliament member ókkol guzoijjé de hoilé honíkka mukót házir di faribó né? No faribó. Bangladecór ká, ehón boóut zon uçí zaibó deki Bangladecór entú lóta Sylhet foijjonto añáttu zedún mazi asé, mazir uddá serang asé. Há? Añárar Pakistanor mazé de asé, cúrur lóta ahér foijjonto zedún de asé, raza óite loiyóre, montiri lóta loiyóre de asé, parliamentor membar asé, beggúnor nam zani. Lekin decór, nizor decór ziyánot táki, ziyánot óiyi, náki añárar dec ziyán, híyan añára kessú malumat no zani. Lekin añára ICC foijjonto zaiyóre hók mair goi. Lekin añí hók de asé añí kessú no zani. Na farar nam zani, na decór nam zani, na de asé thoónor nam zani, na cóoror nam zani, na honókkar nam no zani. Tótolla mor báiyain, zorurir age ekkán decór mazé tákite nizottún, nizor elóm fori, decór malumat beggún de asé istiri ókkol buzí faribálla buli, íba Ruáingga fonná de asé karfet. Añára malumat goijjí, beci de asé stadi goijjí, enalais gorar mazé de asé, íba onorár zubanor mazé one buzí farar de ótolla, tuáñlla buliyóre, decór istiri óite loiyóre, Kuran óite loiyóre, hádis óite loiyóre, zedún jinis on muúntu foribó, tuáñr zubanor mazé tuñí buzí faribá de ótolla. Incáallah de asé, añára fuziyaindóre de asé, sámne zaiyóre de asé, beggúnoré nizor zubanor fonná foraiyum buliyóre acá ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.